Ĩĩ nĩ the original official Kamba radio station. Wĩna kwa Masi Mawia. Augusta Mapupa Simba Mwanambo Kamba. Tũlikile nthĩnĩ wa syũki kĩtindonĩ mwĩthukĩĩsye nthĩnĩ wa isaa yĩĩ na tũyamba ũtambũa onthe ala mwendee na ũtũandĩkĩa maũtũmani vaa ve jamaa wĩtawa Paul Kĩsyũki mwana Chengo. Nyona mũthi kyathĩ nĩ kya vyongo, nĩ kya nzou. Nũseo nũndũ mwĩkw'o inyuonthe. Wakatano nĩmũnamũtiie mjanja. Nĩmũnatũmĩie. Mũnamũtũmĩie mjanja na ĩmwe. But show ĩsu anakwatĩie nesa, no kũla ũnakũnĩte less. Ũnakũnĩte less. Woni wakwa, Stano aema kũka kĩtindonĩ osa mjanja. Na ĩndĩ ndiye Stano atĩ, wakyumwa Stano athi akatũngĩe Ngai mũvea nĩ kũlea kwĩthĩana na mademu asu vau Prestige. Ehe, no Ngai ũnamũsũvĩanĩie namo. Anyway, kũka kwĩũnĩ, ti mĩtambonĩ malika wa Moses Nzioki wa kũtha mbakũa kwĩũnĩ, na onthe ma Athiani FM. John T. Adi Chweza, Masi amba ndinie mũndũ Stano no imwĩa kũũ thino, ethukĩĩw'a piũ, ndeũlwa kĩndũ, ndeũlwa kĩndũ ĩ Masi. Ewisi kabisa nĩ postĩte na kũlya kũu mũtaani mambĩtaa ũ? Makwĩtaa ata? Mambĩa monza mambĩtaa mũkasano. Ĩ, nthĩnĩ wa short, sawa. Kũnza. By the way, na twenda ũ clarify. Kĩveti kya kĩtwa Margaret Mwende Mũtinda. Wakũlyo nũwe. Na mũũme wa Masi etwa Mwasi. You, seriously, you. Nũndũ vai mũndũ ũkũlya, atũmĩa ati, kwanza ũngĩ nonandĩkĩte. Masi ethĩawa e wa Stano na mpango wa kando wa mjanja. Alright, sawa. Asu onthe maandĩkĩte ata? Kwĩsĩla vaa page-inĩ. Stano ĩkwatile piũ. Ĩĩ, ũsu nĩ shabiki wetu wa tosu. Ũsitwa wake nĩ yakwa ya? Ya, nĩ yathi. Nĩ yathi. Akatwĩsisye. Stano. Stano seems to married a big-hearted lady. Anyway, show iko sawa. Which hearted lady? This Mamasi? Akwĩla kĩsũngũ ndũkwasomea, big hearted. Malibu Boys. Yani watu wengi wetikingo nene kĩtonya kuona ũkwete Masi ũna cho akĩthio nyũmba. Ũũ ũkũmaanisha. Ah, by the way. Vandũ welewa ĩndĩ kĩsũngũ nĩkya. But by the way, onake mwene nĩwĩthaa esi ati. Papayo nono. I hope kila mmoja wenu ameoa na kuolewa na Die Hard. Yeah. Obvious. Ona me mitamboni as we nini. Ona yini wethikizi ninge ndandamina kungunio yu. Ĩĩ, nĩmethukĩĩsye. Atekete akambia we, kani mũkwata na. Na nyi kĩveti kya Stano. Lilian Mwoki akasya twone kĩndũ. Yu ata ningĩ na tũkĩta iwona wa Monday. Eric Maloti akĩte kwasya we. Oscar Mwanzi akasya Masi na Stano twĩ mitamboni ngalĩko sya chua. John Mulingo. Rwaraka Masi. Isu no somezi. Kumambia. Isu nĩ ndenda mbona sijazukitho. John Mulingo ati Nairobi Rwaraka, Masi na Stano kambayo kuna. Stano wetanga moko vau we. Ekana na Masi piũ. Masi asante sana. Ngui Malogazi, hi Masi na Stano, no mwambio twĩ mitamboni kabisa mpaka mwisho. No, twĩkĩa itomo Stano, please. Uzwela wa Kimanzi Mutemi. Ai. Aya. Benjamin Kase, kauma Musosia. Ngakuonia vetawa Musosia. Ah, Musosia. Twĩ mitambo. Tukesela vau ngakuonia vo. Mutunga Ndangilia akasema, Masi na Stano pamoja ngalĩko sya Kikuyuni Town Tush General Shop. Ngelesya mashabiki onthe vamwe na makwitũ kwa ng'ondu kwa kavisi. Yo mwĩthaa mũndũ na mũka kana mũũme, just for my knowledge plus even rather, sitwa Nicholas Titus. Ingi twatio twa clarify you that we just buddies. But anyway. Yeah. Jana mũno sana kila wiki weti na wasi kana imutwe kinga jaribu in the name tuko job. Mutamba no. Mutamba. Aya ngũtũvisa no kĩndũ kĩmwe yu kumana na nĩ ati asivise Stano mũka ũnũsiona kono atwĩkweti kĩsio mwe. Aya ngũtũvisa kĩndũ kĩmwe Stano. Harimu mwanzia. Martha Kathini akasya, Masi na Stano show yenu inabamba tu zaidi ya zingine. Feel appreciated. Thank you, etawa Francisca. Francisca Po. Naye wakwitũ kwanza Jeni Kamulani. Kamulani. Oi. Martha, kweka nĩngũsya kana nĩnĩsĩ nini. Kana ũsĩvisye sĩnone kana ĩnĩ. Stano D Bright, asyai Mercy na Stano mwĩw'a ata? Nalika nthĩnĩ wa kĩtindo kya Athiani mpaka mũthya nĩtawa Stanley Sami. MCA Mathendo Junior kaza Stano lecha crush wakwa. Yo. Ndanathata. MC, ũsu ndathatĩte. MCA Mathendo Junior, ndũkathate. Kasyoka Wini akaza J waelewa. Sasa, ĩndĩ kakake. Sasa nataka, Nakatambekana na Moi. Sasa nataka kutuelewa. Ai mũndũ ũna mũvi. Ũla ũngĩ akasya, "Azipamo ni mũno." Ũla ũngĩ aĩte kĩtindo tasya tuko ndani. Sana no, lakini kazi tuweka nayo. No, no, no. Ndokona mũndũ ũkwenda kwĩtw'ĩkĩthya holy mbee wa andũ. Holy than thou. Yes. Mũndũ ũsu no ethĩa mũthũku piũ. A good example ni ĩla ũkwona Stano kana mũndũũme aitinda aiparade kĩveti chake katika status, katika Facebook, Upuzi. Katika ũsu nĩwe mũndũ ũla mũthũku piũ. Upuzi. Ayo katinda ni tupozile magi. Ai, katinda nĩkĩte, ai, kĩla vandũ, kĩla vandũ, kĩla vandũ. Yu mũndũ wa mũthemba ũsu mbee no wĩthaa e mũthũku piũ. Ũsu no mũndũ ũla wĩkaa maũndũ mathũku piũ. You know, Mercy, is a cover up. Yes. Yani, wenda kwĩvithĩĩa kĩla wĩkaa kĩkamanyĩkane. Yeah. Andũ matembete kuma kona aendete mũka atinda amũpostĩte, matembea naye kĩla vandũ amũkwete kw'oko, yeah, amũthoea kyaũ na kyaũ na. Asu nĩmo ala athũku piũ. Twĩnasya andũ maikendwe. Lakini ĩsu ĩmwe ĩthĩa yĩla ĩtawa ĩ mũsũngũ show off. Yeah. Kwenda kwonania how close, how mwendanĩte, how, Yani, akaite tupozi no vaa maitũ mayona. Kana mamanya vaisi ndo tũvithĩte. Na tũivithaa. Tũivithaa ithe twanĩkaa ovu mũvija wala mũkavija. Anyway. Na by the way, tũtinda mine na Mercy. Siũki kĩtindonĩ na kĩtindo chako naku kĩra. Yeah, thank you. Lakini thank you weza ucho.